Halo teman-teman, sekarang kita sudah berada di stasiun keberangkatan yang baru. Mari kita masuk ke gerbang penumpang teman-teman, dan duduk di kursi masing-masing. Pintunya sudah ditutup, keretanya mau diberangkatkan teman-teman. Klaksonnya sudah dibunyikan oleh Bapak Masinis. Yeay, keretanya mulai berjalan teman-teman. Dengan perlahan Bapak Masinis menambah kecepatan laju dari kereta ini. Wah, di sini pemandangannya juga bagus-bagus. Wah, di depan ada lampu merah teman-teman. Sepertinya kita disuruh untuk berhenti. Bapak Masinis menjalankan keretanya perlahan-lahan mendekati lampu merah. Wah, ada kereta yang lagi lewat teman-teman di depan. Sekarang lampunya sudah hijau. Pak Masinis menambah kecepatan laju dari keretanya. Dan di depan kita diminta untuk mengambil lajur kiri. Kereta kita akan belok kiri teman-teman. Wah, di depan sana banyak gunung-gunung yang diselimuti salju teman-teman. Sementara di perjalanan kita di kiri kanan rel dari kereta api kita itu banyak bunga-bunga dan rumput-rumput, bunganya warna pink dan pohon-pohon kelapa teman-teman. Di depan kita diminta untuk mengambil lajur kiri. Pak Masinisnya sedang sibuk teman-teman. Dan di depan ada stasiun transit, di mana penumpang-penumpang akan turun dan naik untuk ke stasiun berikutnya. Wah, ada kereta teman-teman. Pak Masinis mulai memperlambat laju keretanya, sudah mulai memasuki stasiun. Keretanya sudah berhenti teman-teman. Di sini penumpang ada yang turun dan naik. Pintunya sudah dibuka. Pintunya sudah ditutup dan keretanya akan segera berjalan kembali. Di depan kita diminta untuk mengambil lajur kiri. Kereta kita belok kiri teman-teman. Lampu merah teman-teman. Kita diminta untuk memperlambat kereta dan berhenti, sementara menunggu lampunya menjadi hijau.
Oh benar, ada kereta yang lewat di depan teman-teman. Sekarang lampunya sudah hijau. Pak masinis akan melanjutkan perjalanannya dengan menaikkan kecepatan dari kereta ini. Di depan kita diminta untuk mengambil lajur kanan teman-teman. Kereta kita akan belok kanan. Di depan kita diminta untuk mengambil lajur kiri teman-teman. Kereta kita akan belok kiri. Wah, ada kereta yang sedang berhenti untuk memberi jalan kepada kereta kita agar lewat lebih dahulu. Di depan kita diminta untuk mengambil lajur kanan. Kereta kita belok kanan teman-teman. Wah, pemandangannya bagus ya teman-teman. Di sana banyak gunung-gunung yang diselimuti oleh salju. Sementara di kiri kanan kita banyak bunga-bunga yang berwarna pink dan pohon-pohon yang berwarna hijau. Di depan kita diminta untuk mengambil lajur kanan. Masinis menghidupkan klaksonnya. Sebelah kiri itu bukan jalur untuk kita. Wah, sebentar lagi kita akan sampai di stasiun teman-teman. Itu adalah stasiun tujuan kita. Di stasiun ini kita akan turun setelah pintu dibuka. Kalian juga akan turun di sini ya teman-teman. Jangan sampai kalian ketinggalan. Nanti akan dibawa oleh Bapak masinis ke stasiun berikutnya. Bapak masinis sudah memperlambat laju keretanya teman-teman. Keretanya sudah berhenti, pintunya sudah dibuka. Mari kita turun teman-teman.